mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana punemjari ngasi swai khoina pholo hora story ama puduna laksari wari asili thoksarapa matamda swai khilang kiba yawrabasu mayamna puksal chauna ngakpiu aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lenajadi wari asi sumna khaktangi ngihaktangi nungainabagidamagta puthokchaba wari amakhakni phare mayam adudi wari asi ngasigi haunaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi mami samphabi bhut James amadi Rocky Satyam makhoi ahum asuki matik yamna luna tinai Satyam mama mapa adum ina kaira khunba masa makhakni Rocky di kaya hena thudokna nungaiba imung makti nate Satyam sodu mangai James ki imung na khara nungai yai phaba imung oina horai makhoi ahum ase asuki matik yamna luna tinaba maramna sare saminai satli saminai makhoi ahum na ngawbasi sapsap manana adumak ngawi ingkhalakpa matam na goibaga Miki laikidaba matamni Noong manumit ama James amadi Rocky Satyam makhoisu saksana se haidana program amasili Satyam na sum hairai ithau aidi handakti paisa su kaya hena thudongna thokpa soidi kamai dawni James na era paisa gi wabu karino ai leiri sidi azare se paisa gi aduda kemta thirunu ai tawge adu budi yadi yaba aduda Handa maraksi paisa khara su silita Rocky na hirai era Satyam nang son thona pangkreda mina paisa puthoki haidana hairingai sida putho horaga khoisu sahora si kaino freedani saga dorisi James na chumi freedani sadusi ado thau ki paisa sina nang adum puthokpa tabani ha Rocky na kai tana salaga sana se hairino aikoina hana mamang thakta gi hauna Kaigumba mafam amada kiba yaba mafam amada sana si haidana aikoisu haina kibado maduda amutang di satlaga sanurusidana kai waidano haisi aidi amna taliko Satyam na hairakpani maduda James na era sigi laikai ani kalaga leiriba labukta leiriba school ase singkhong oina su tawriba masigi mafam jaga asida mi adum chaksana badum sati chapani Mafam jaga sisu adum kinai haidana thaina ngai ge halaman singna su adum haina bani Mafam jaga sidai khoisu salurasi ado nang mafam jaga si nang sidai sida adum yarabro Rocky na hairakpani maduda James na aidi yare haina khale napani gi apamba swaira o ida aidi mafam jaga si tandi talida thaina ngai matamdagi hauna mafam jaga si baba hoina haina bada Masam phabi buthoe haidana adum hainarakpani mafam jaga sida su thainangai matamdadi mi siraga hundokpham jaga su oi hai adubu hojiki matamda kaya thoina tawna khidraba mali aidi on thona hina khidri madugi mafam jaga do James na hirai hera nang sidi on thongpa kasu thoidokpa tawrosi adu oiragana aikhoi yumdoina sanarasira aduga madugi mafam maduda numidangi matamdoina buthibo ina salusira Makhoi ani si tali haidana singba maki haidi hairaklabani James na yamandaba maramna sakadu su sanaba matam adu lepli asum tawdana numidangi matam pung 3 tasilaklabani sak sabagi matam adusu James yudi kaigumba amata thakti adu boharen yu oina thaksi haidana makhoi su kaigumba kharadi thamli ita yu thaksi haidana khakliba ngauba mayam singasidi Sakti loina sasingre kamai tawba James na hirai Idao kaisu thoidokpa amata tawrosi khajik thaklaga du maksasi yusi yamna phabani phabudi phai khangi aduda hore namuk loina hadoraklabadi Satyam na hairakpani Rocky namuk makha ta na hirai hadoklagana aikhoi amuk mafam jaga du da gyan ta na amuk lairedana mafam jaga du da musase mo hairiba saidi onthona tandi tangkreda Satyam gi wafam aduda James na moharai era nupa on thokna man khidreda asyare si kasu thoidokpa amata tawroi nang na budi kasu thoidokpa tawroi hairiba thaina ngai ge halaman singna hainaba wahai singasi kaino khrade dum sumdi sumkan bani ko aidi on thona talli haigumna dana thaina ngai ge halaman singna haibasi tingkhela khepasisu mado phati phatabani
ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯁꯨꯡꯗꯦ꯫ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ, ꯌꯨꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯊꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯁꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯇ꯭ꯌꯝꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯤꯒꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯏꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯁꯇ꯭ꯌꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ, ꯍꯩꯗꯤ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯖꯦꯝꯁꯅ, ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯕꯣ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯍꯣꯃꯣ ꯍꯣꯔꯥꯡ ꯆꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯊꯧꯅꯥꯗꯣ ꯂꯩꯌꯨꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯇ꯭ꯌꯝ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯇ꯭ꯌꯝꯅ, ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯇ꯭ꯌꯝꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯇ꯭ꯌꯝ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯝꯁꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯇ꯭ꯌꯝꯅ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯤ ꯇꯤꯡꯈꯦꯠ ꯂꯥꯏꯈꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯤꯡꯈꯦꯠ ꯂꯥꯏꯈꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯗꯥꯏꯇ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯇ꯭ꯌꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯖꯦꯝꯁꯅ, ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯨꯝꯃꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯨꯝꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯁꯇ꯭ꯌꯝ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯇ꯭ꯌꯝꯅ, ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯨꯝꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯦꯔꯥ, ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯈꯟꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ, ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯀꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯪꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯁꯍꯨꯝꯈꯔ ꯐꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ, ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯁꯍꯨꯝ ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯅꯤꯜ ꯐꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤꯕ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯇ꯭ꯌꯝꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯝꯁꯅ, ꯍꯧꯕꯗꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯦꯔꯥ, ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯇ꯭ꯌꯝꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯊꯪ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯇ꯭ꯌꯝꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯔꯣꯀꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯔꯣꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕꯣ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯥ, ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯤꯒꯜꯂꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯇ꯭ꯌꯝꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯔꯣꯀꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ
kadom thangba sarukdagino khangdi tinthak asida dong dong haidana nungtum langbagumna makhol khara tholakpani makhol singado taba matam aduda makhoi khamprek khangi James ti kidaba maramna mahaki phone gi mayado thorakliba makhol ase kadomdagino haidana kaptana yengi asuna yengba matam aduda kadomdagino haibasu amata khangdri James na Haujiki makhol adubu kadom thangba sarukdagi thoklibano asi hairaga mahaksu maselda murum solami asuna lairingai matam aduda makhoigi mamang aduda nupi amagi mitamda mami sami oina lalaga sakhibado madu uhori Satyam amadi James aduga Rocky su laidana sendana yenglami tarakliba makhol ase kadom thangba sarukdagino aduga hujik sengkhibaduna kari hairaga makhoi si laidana yengbani mapanda prap thoktuna yengba matam aduda kanagumba mata su sakhibagi mami tahodri sakhi so mata lehudi James na bhuti thengnaredana aduga kadai tana sakribano haibadi madu mudi ta sing amata khangdri Satyam na ita yare la thengnare ngasi gi oina halasi Satyam gi wafam aduda James su adumak makha tana yadri hai homo nang si maibo kikan gre nupa oina hingu kedobuge James gi wafam aduda Satyam na sum namukhum lai hai nupa thokpa aidi amna kire neibo isagi yungsi phawboda isada sisilagi tawrap labani nang dinga sai makhadagi tawriba mayama si amata khangdabro hai na phido mangni khangabadi sengna na sado lakpa yadabro ibo nang angna basi dion thona wa khraba asaidagi tawriba saptra mayama si yengodana hoini sida buta gi haidana laiba natro nang sidi ibo aikhoi humti na basida nangna khwaidagi na pangal soli nang buhat ki patient goi bro ha ida tasing aidi isa siamna kirabani tasing Satyam gi wafam aduda yare nghaktang leiraga salasi James na hairaklaba matam aduda Satyam su yare asumna leiringai matam aduda nupi ama hikna singthak thangba maike somaduda pareng sangna masadu tamna soro siena du maksatpagi makhola mata ba horakle makhola du taba matam aduda Satyam na itaw leire asumna hek hakiba matam aduda James na ngaiko tarakliba makhola si singthak thangba sarogodomdagi natra soro sielaga sapagumna su tawri asi hairaga makhoi su singthak tamna du mak prap sengkhali hek sengkhaluba matam aduda musing muna kanagumba nupi ama makhoi tamna saptingna lepaga yengduna leirami madu uruba matam aduda Satyam na hairai tu ada leire asi hairaga makhut thili makhoi su yengi hek yengba matam aduda nupi adu mafam marang khangdana swai laun hekta mangki Satyam na itaw lao halasi lao asum kuina panthaduna leirabadi aikhoi thawai mangna paphau yaribani Satyam gi wafam aduda James na hai lakpani laklabadi mahi saramdagi matam asida karigi hangadoribano masigi wafam singasi aikhoi sub munna phajana yenglaba matung asengba sumbado khangtoklaba matamda yumda hangadabani asi hairaga kaikumba mata su yadri James tawriba pumnamak singasida Rocky mahasa suma yumda haninglabani ngasai makhaidagi mahaksu ki taba saraga du maksalibado masasi thak niklabani Satyam da hairai itaw ngasai khaisu aichi khaisu thudokpa amata kiramdabani adubu ngasai tarakliba khonjal mayam singasia sum tasilakpada aidi sasi pangki da kirakle itaw nangda nati aisuni masigi thorai masasi thana masira ibani khakta salasira ngaiko madusu yaba nati pulap punna lakminaraga ma mathanda thanamba haibasisu nungai bahungna banati da salasi nghaktang kaino khara yenglaga dum yumda hanaba tawrasi asi hairaga anisi murum sonduna wari watai sanai mabani ki wafam aduda James na hai asagi mamang thangba saruga sida salaga mutang yengsi asumna khara sangsili makhoina leiriba school asigi manungda leiriba letrinado madugi thongodo mathanda ekta ge ga hangdoktuna sanaba horakle asumna sanarakpagi khonjal asi taba matam aduda
James amadi Rocky aduga Satyam makhoi ahum asi prap changsindu na yingi thong asi kanagumba amana haidok kaijinga sanabagumna makhol kharasu taduna mamang makta sangsangna thoklibodo madu uthu ure James na thong haidoi jin sanari base kanano tasing na sibu nungsin oijibra natraga na karino asi hairaga James to prap sangsili aduga thong haidok libodo kanano haidana mahaksu thong ado haidok tuna yengloi asum hek yengluba matam maduda yamna akiba phanglaba nupi ama masamana ipha pharaga masado yamna tempak tiali aduga James ta akiba sakta mamada yamna kana lauri makhoi ahum modu su tawriba pumnamak singaduda yengluba matamda masasi kisu yamna kire Satyam mahaki masasi thak nikna mahakna hana mamang thana adumak sengkre Satyam ga pulak puna laiminariba Rocky adusu prap mahaksu adumak sengkre James mathanta ngaihore asumna James adusu masasi kiba thukat pe mankibana adumak sap leptuna lairami asumna hauzik ngihaktangi mamangta yamna kana lauramban nupi adusu mafam marang khangdana adumak mangkre James masasi sakki haidana khalli adubu mahaki masasi sienbaga amata hek ngamdrabani masasi tumin adumak sap tingna lepaga lairami asumdana Rocky amadi Satyam asum selakpana lambi yaurakli ita amadu selaktre kamai tori basidi ita khangdre amuk changlaga amuk thiru saibro madi ada adum tumina lepaga leiramani mabani sowari watai sane adubu Satyam na sumna hirai ita adi changbasi sasi kibu kiri swaigina ha kharaga tawraga pulapuna saminabana pharoidro aidi amna kijare Rocky na ngai khose hauzik pung kya tare pung si baro sapsana tare as phana yamna thingli hauzik pu lambi asida mi bulak khidro tanbu taleda asumna wari watai sana duna lairingai matam maduda lambi aduda napa masa makhoi ani khaklai makhoi laklaga thokiba wari singada loina tamli nupa masa ani do laikai adugi nupa masa ani ni yamba noina changuriba mafam jaga sidi thainangai dagi hauna adum hainaraba mafam jaga ni kadobagi sigi mafam jaga sida changuribano Rocky na inausa aikhoi su gyamen ka mata tadi sigi mafam jaga sida imanaba James haidana ada lehoribani mana changusi haidana changuribani aidi sase kaya thoina su yazadabani aduga lakminariba imanaba sisu kaya thoina yazadabani mana changusi haidana namdana pusinbani asi hairaga laiba nupa masa ani duda wari singadu loina tamli nupa masa ani dunasu maya sengba yaurakpra haidun hangi maduda yaurakle haidana nupa masa singadu da hairami asumna lairingai matam maduda asumdana kamdauri James ado satlage haidana mamai laithoraklaba matam maduda kadom thangba saruktagino khangdi nupi amana yamna kana school adugi manung aduda laudana sengbagi makolasi lepa leitana tarakpani makol singadu hek tarakpa kana duda James na soidre ngasigi numit asida ai thawai mangbo soidre asi hairaga James su masa mathanta murum solami ngai haktang lairaba matungda tinnaduda kanagumba amana sapagumna mathak aduda chabit nelaga makhol khara thoktuna makhol singadu hekta sara sanba makai James ki nakong maya asida makhol mayam singadu na pumnin nilami James ti masasi tasing na kire ngai haktang lairaba matungda mahaki tungaduda kanagumba miyoy khara kocha sapagumna sanaribado mahaksu masada phawba horakle James na phalai thoktuna yengba matam maduda masami pharabi mahakna ngasai ukibanu piedo madumak chap chan he urami mamai mamit adu sumusin muba makai mamit manatong gya menga mate hekadi marai bak thangba saruktana masimbal pali aduga khadang thangba saruktana mamit pali kazai nakandana nato makhul amamam to hotli madu uba matamda James mahaki masasi am nakana laurami maigai salai khangdana question selakle adubu nupi aduna koitan tanaduna James mahaki masada soki haidana tawrakli James masase kharai khangdana question seli asumna question senduna leiringai matam maduda James mahaki masasi
school adugi campus manung aduda leidana sembani. Mahakna asum selakpada school manung da hobo u amagi urada mahaki masasi kudi thiduna tusili. James masasi upthuna na adumak satli. Asumna James masasi longthoktuna adumak silaga satli. Tungda tanarakpa nupi adu sumusinmuba makai adumak mathakta koi pai dana leiri. Pairibani haidana tauribadusu onthokpa thokdo amadani. Makhada makoga si yungthari masamadu isang-sang na ipa pharaga aduga makhong aduna mathakta ongkhatlaga koi pai duna salibani. Tauriba pumnamak sing asida James mahaki masasi yamna kan hekta laurai. Asumna leiringai James ki maning thangba sarukadomda kanagumba miyoi khara na wangangbagumna makhol khara tarakli. La iba miyoi sing adusu atai kanagumba amata nate. Rocky amadi Satyam laikai adugi nupa masa ani aduga makhoi mari pulap lakpani. Asum hek lakpa matam maduda James mahaki masasi kasu thoina kibadi phawdri harauba amadi phawrakli. Asumna leiringai matam maduda nupi ado khangpai silaklaba matungda James ki masagi khori aduda yamna kan hekta saphalakli. Asumna leiringai matam maduda makhoi mari ado law tona do maksanglakpa matamda James mahaki masasi laimaida gyan mangduna tarami. Kainoda mathante hekta gyan manglaga tarami basina karigi kaidoba yaukhraba sano. Idao adugi wahang pahanga amata hek tawragumsi adum puthoasi. Rocky amadi Satyam aduga nupa masa ani aduga makhoi mari tawduna James adu puthorakli. James wakhal amata tadi adumak lai. School adudagi hek thorakpa matam maduda school manung aduda grong haidana makhol khara thoktuna saptra yamna tawba horakli. Gate aduda makhoi si makhong hek kanthokpa hoba matam maduda gate adusu ikhang khangogdana gam laun hekta thingjinki. Makhoi mari si khampre khangi. Asum tawdana sorok yauraklaba matamda nupa masani do salage haidana do maksaikhre. Makhoi ani tawduna James ado wana purakli. Makhong adusu satri. Makhoi ani gi karakta lengchumda makhot ani do thangathalli. Aduga makhong ado soro semba makhai ado maksimduna lakpani. Ida aidi sasi papa kaikhreda. Taramduna leijiba phibam aduga onthona sunatai sadana takhreda. Ida aikhoisu yumdabu yaurabadi kaisu thoidokpa tawraidra aidi wakhalda khalli. Satyamna adubudi oiba ngasai thokiba thodok singado aina sasi hairni matamda halaurabadi karasu phagadaba. Itao James onthona sungangna ba wakhreda. Asi haina lakpa matam aduda makhoi gi tung aduda kanagumba amasu innarakpagumna makhol khara taba horakpani. Makhol singado tana James na harai. Aikhoi gi tung asida kanagumba ama innarakli. Asumna kiraba khonjelda James ki khonjel ado hairakpani. Makhoi su kaino haidana wakhalda su khali. Asumna leiringai matam aduda James na mu harai. Nakhoi na kina yenglibado kadaidano atai kanagumba amata nati nakhoi na yenglibado ai isadani. Asumna hairapa matam maduda James ki masado masasi marai thekpa horakli. Satyamna kaino toisibo onthokpa mataunida hai nangbu changba sajinaribra natraga na karino. Asi haina hangba matam maduda James mahaki masasi khakna nokpa horakli. Tauriba mau matau sing asida Satyam amadi Rocky masasi ipa pakhalabani. Mamang thaki matamda muphak tawraktriba thokdok kaya maromama tawba horakli. Mangda horiba uwa mayam asisu mathante hekta prok laun hekta kielaga mamang amaksida loin hekta tarakli. Tauriba matau kaya sing asiga aduga James na tawthorakli basiga makhoi ani si kisilakli. Adubu yumdati yaudaba yade haidana prap purakli. Asum tawdana usinna James mahaki masilda murum sonbadi adumak lepalaiti. Kasu thoidokpadi amata tawrakti adubu mayum tana hek puba matam maduda James mahaki masasi kaigumba ama itawk tawduna thekpa horakli. Tasyangбadi James ki masasi lai phatabana school da lairakpa lai phatabado maduna mahaki masasi langkoi salabani. Adubu tawriba pumnamak singasidi makhoi ani na gyamen amate hek taadabani. Mayumda yauraba matamda James ki mamada wari watai loina sanare. James ki mama na sum hairakhi. Loire dana idi hai
नखोइदि कईगुम अमतसु खंगदबरा ममांग थक्की मतमदा मदुगी मफम जगादो लाइगी तिंगी मरमनि हाइदना हाइनरिबनी इमा अखोसु मदुगी वफमदो हाइबनी अदुबु इताउ जेम्सना यादी चंगुसी हाइदना नमदना पुसिनबनी तौनी नखोइदि थक्सिलुबा चासिलुबा मयाम सिंग अदुना नखोइदि तौनी अहल लमन सिंगना हाइबा वादा नखोइ खेतोपसे खरदि मसी हाइबा इम्बनदि फरबनी अइना हाइरुबा अमदि अहल लमन सिंगना हाइबा वादा खेतोक्तुना चलुबगी दसानी नखोइना ngasi तारिबसी asi hairaga James ki mama do kappa horakli James ki mapana hai kanaro lai gi tingi thau tawkadaba kana no khara kauraga isa nu pa si yengthokdaba yaroitri Rocky Satyam chalo makha laikai asida maiba ama laibani tu sigina pu sawbado khangbra khangi chalo na pu sawbado mukta kaurusu asi hairaga Satyam amadi Rocky su lakli lambi sana Satyam na sumnai rai aina ngasai khai haidra asigumba khonthi asi sarakani haidana aidi yamna talabani no sidiaba yamna talli asyare ba thokre kedobage ai khoi tungda lakadaba keno khara yengba tare dana yeni ngasai makhadagi thoktrine matamdagi hauna aina chakumsi haidana hakiba natra hoiba yarisi maiba sawbado kauraga keno khara tawraga khoshu yumda hanaba tawsi yumda hanba yaroini itaw lehoribado nanga iga saminaruba misangni mana pharaba matamda yumda hangadaba mangairi natragadi ibani upai amata legadaba mande asi hairaga ni do lakli ngai haktang leiraba matungda maiba sawbagi mayum yoramdai gi matam aduda kadomdagi no khangdi nupi ama makhoigi tung asida kapna innarakpagumna makol kharadi adumak taba horaklabani tasena ngasai takiba khonjal sing aduga maram oiduna makhoidi asuki matik yamna kiduna leirabani Satyam amadi Rocky ita kain ngasai khoina takiba khonjal ado maduga sap manaba khonjal ama tarakli basi karigino ita inaraklaba sala khangdi asu inaraklaba sala natraga karino asi hairaga anisi wari kaya marom ama sanaduna leirami ngaihaktan leiraba matungda mamang asida kanagumba amatuba samlaga satkibagumna mabanigi masasida phaurakli matawaduda anisi khampare khangi ita mafam jaga se khara thuna lanthokthuna salaurasi maiba sawbagi mayum adusu khara thuna yaurasi natragadi mafam jaga sida ibanisu khudong thiba swadana nangba yari asi haina anisi prap lagli ngaihaktangi matungda maiba sawbagi mayumda yaurakli maiba sawbasi kina ani do kawi aduga tung hana su yengi asumna maiba sawbadu kauthoraklaba matungda maiba sawbadu thorakli maiba sawban hek thorakpa kana duda mabani gi tungduda kanagumba misak ama musinmuna masami pha na lepibado madu uthouri maiba sawbana ish kaino torisidia ani sinala ibasidi timulai mu phataba sialaga laedana isu sa kari laire ipu imanaba ama lai ongna hoba ado ipu se koruso haidana laksabani ngai hakta ngairamu tholage asi hairaga sawbu su keno khara lagi polam sing paiduna tholakli machilda keno khara swalaba matungda mabani tamna langsilli asum hek langkhiba matam aduda ngasai makha leiramba mitam madu su swai laun hekta mangkhri ipu chanaba torasira chalasi asi hairaga ani dogi matung inaduna lakli sana wari singada loina tami maiba sawbana madugi school mafam jaga adudi thaina ngai matamdagi hauna kaigumba kharadi adum tawduna lakpani nakhoi haujikangi nahasing asi ahlaman singna haiba wafamda tingkhelai kheli madu yariba makai angangsa madu matung manaw tawdabana diphabani ko karigumba madu hek tawruba thoksawa sadaba hek tholuba tarabadi parak onthona tagaduribani madugi mafam jaga ado nahawai oringai matam mai khoina siena songna sanaduna lakpa mafam jaga ni mafam jaga do school su mayam ama saduna lingkhatna ba haidana tawram labani adubu school sagani haidana tawramba thorang pumna maksin loin hekta da sa ta aduna school loin hekta pum mutkibani
Ipu, mafam adu matau karamna school saba yadribano. Mamang thaki matamda mi asibu hundokpham jagani. Mi asibu hundokpham jaga oibana mafam jaga aduda kanagumba amatana su changba ngamnadi. Mi thauri yampham su mafam jaga aduda oirambani. Hainangai matamda mi busirabadi thauri yalaga mafam jaga aduda langthoknai. Mafam jaga su okhak yamna tamnabani. Manam apum asagi manam masi lepa leitana adum tamnabani. Namthiraga. Wafam sing adu taba matamda Satyam amadi Rocky masasi kibana su yadre. Makoina hana tarakpa wari sing adudi kaya thoina akanba wadi oikidabani. Adubu hauji maiba sawbana lirakpa wari mayam sing asi taruba matamda makoigi masasi kibana su yadre. Hayang wato isu sa. Haujikti saukhalaba matamgi science ki jugni haidana nakoina thajadribani haiduna toribado. Madu ahal singnadi kaidongnungda yaba ngamloi. Maramdi madugi mafam jaga ado nahawai ki matamda sangba loina kinarakpani. Adubu nakoina sangani haidana sanglubasini aina khwaidagi ngaklibasi. Ipu, aikoina sangsia haidana horubasу nati. Lai ongna lehuriba imanabado mahakna sangsia haidana haudorakpani. Hoida yarisi. Adubu thokrabadi thokre. Matung manawda nakoisu khara section sajin adumak chatlo. Mafam jaga ado khara sodumak hainarakpani. Nakoisu khadamoina thengnaraba natra. Hoipu. Asi hairaga makoisu mafam jaga ado yorakle. James ki mayumda. Hek sanglakpaga maiba sawbana sumnairai. Yengo. Ngasai nakoina lakpa matamda nakoigi tung aduda kanagumba nupi ama leptuna leirami. Maduda ina mantra swalaga langsilakpado nakoi kiruno. Nakoigi tungde inarakpa nupi ado mahak laphokhinabagidamagta tawbani. Asumna wari hek sarakpa matam aduda Rocky amadi Satyam masase pangkida kirakle. Asumna yengba horakpa matam aduda James mahaki masado noki tauraga khakna hekta nokpa horakle. Maiba sawba lakpa matamda James mahaki masado mathek theklaga sanglakano hairaga hauna hekta nokpa horakle. Asumna tauriba mawng matau sing asida Satyam amadi Rocky masasi su kibana yadre. Mamai huhu launa leithorakle James na aduga maiba sawbada ai gi sasi thadoklo makoyani sisu ai bu thoksa wasadaba tawai usitaba gi mai mabani asisu aina hatkani asi hairaga ngangdana wa kaya maroma mangang bahorakle adum hek tawrakpa matam maduda Rocky amadi Satyam kibana yadre. Ipu aikoibu amukta. Se kaisu tawrosi. Asi hairaga James ki makudang ado sawbana paiba horakle. Aduga sawbana sumnairai. Hai timulai mu phataba miga laiga tinaba yaba nati lai amangba nangdi mi rakta leiba yaroi chalo mi rakta leiba yaroi nangna sangliba angang asisu angang masani aduna nangna angang asida saibi chaitheng pibasu kaidongnungda yaroi. Lai phatabagi thawai sanglaba James na makhoi ohumbu pudana ai satpara ngamloi sapasunga ngamloi makhoi ohumgi makoga sengonda piro madu oirabadi ai mafam jaga asi thadoktuna sakrage. Asumna hairakpa matam aduda sawbana hoi angangsing asi puduna sapa yaroi karigumba nanam kandana nahakna tawrabadi ai phate haigano chalo nangi nafamda chalo. Asi hairaga maiba sawbana hairakpa matam aduda sungya yaramdi. Ngai haktangi matungda adum tumina laikre James adusu sawbana tumina laikre ni. Chalo ising asengbado sina suloidri kharaga purakho. Asi hairaga Satyamna ising asengba khara purakle. Aduga James ki masada muksu sawbana khiksimba horakpa matam aduda James tumina lairambado yam nakka laurakle. Asumna yam nakka laurakpaduda mahaki kaada leiriba haibadi James ki kaada leiriba posai sing asi thok nomduna loina tarakle. Akai toi kai su loina tawrakle posai sing asi mayam asi loina kinare. Maiba sawbana kayada kaliba thawaino nangna ngambra aina ngambra ngasigi numita yengnaba tare. Asi hairaga maiba sawba sumhaki ngamjaba pangal sakti phudoktuna Mlai asi khuram thokpa horakle.
Asumna tauringai matam maduda kadom thangba sarukdagino khangdi James mahaki makut asi prok prok launa mathang hekta thudekpa horaklei Rocky amadi Satyam sumasa si kibana yadre Saubana hai magi makut asi amukta pharu laune amta pharu law James ki mapa amadi Satyam Rocky makhoi mari changduna damak phai maiba sauba su yawi aduga laison tinson tauba horaklaba matam maduda maiba saubagi makhori saram asi James na pairaga thatat ki haidana tawrakli adubu Satyam amadi Rocky mabani changduna phaba maramna kasu thodokpadi tahodre Satyam na baba masasi kangtholdara karino amukta pulaga thamsiba asumna hairakpa matam maduda kangtholda masasi punduna thamle James odum tumina lekre maiba saubana thawai sidi mapangal onthokna kankreda fai nangna ngambadi yaroi aina ngamgadabani asi hairaga maiba saubana laison tinson tauba horaklaba matam yindu kharaga puthorakle aduga sumna swairakle tabrai susa manadi noisi hatki hairi adugu noigi thawai si kandabadi adabanina nakhoigi nasa sing aduda yauriba siliba I mayam singado madudagi khajik khara lautholago Satyam amadi Rocky masasi karino haidana khanjana rakle kasu thoidokpa tawroida logda logtholau masasi noigi hakchangda siliba I asi thaktriba makhai kaidonungda mahaki masasi haloiba yaroidri asumna hairaklaba matam maduda Satyam amadi Rocky thang tongan ba ma pairaba matamda thang singado makhoi gi khudangda tapna leli aduga khajik khara iyado tholaklaba matam maduda James ta pisali James su ahan badadi tumina damak lairambani igi manam madu hektaba matam maduda mahaki makhut adu satlauna tinthoraklaga iyado tap launa paisali habliba patra duda lek tana masado yamna ki basakta mamada lairami ngasai James ki masada sangkhiba nupiado madugi sakpham ki mawongda masamana si iphan phangalakle aduga yamna kana nokphet tauna lauram laba matungda James mahakin masasi pop taba makhai po thakre matau singadu de ingangakle ahingki matam aduda unwai mopung chik labani oza isano pasi wanthaduna takre kamai tawbano sibo angang asida sanglamba thawai adudi paithokre angang asi gyan lakpang hakta ngairo aduga thokiba wari singadu su tapna wari sabiro fare hojikti kasu thoidokpa amata tawraroida aisu chatlagi asi hairam laba matungda maiba sauba adu maksekre ngai haktang lairaba matungda James wakhal lakle mahna sun hairai ita aidi sirubadagi hinglakpaga sabhek manareda isa se mafam marang khangdana kaigumba kharadi tawkhre haiba ai isa haiphet khanghi adubu tawkhriba pumnamak singadu sabsabidi ai karino haiba gyanmen amate hek tadre James ki wafam aduda Rocky na hairai ita se nasadu gyan tana potharo se kasu thodokpa amata khalanu se ahalamana hainarba ahalaman singna hainariba pumnamak singasi aidi ngasi numit asidagi thazaragi ahalaman singna haibada thazadaba haibasisu aikhoi inkhalakliban ha singda yamna sauna sabi chaithing piri lamhin tu hen ba haibasisu masi kanaramdri asi haina Jamesu mahaksu kaino khara haiba horaklabani asum tawdana nongalak matam aduda makhoisu hanagi mafam aduda kasu thodokpa amata chakhidre numidangi matamda yu hek thakpa matamda makhoisu masasi karan hek tabado madusu takhidre makhoina harau kumhai chapa matamdasu mai asengba ama paiduna sakhibani adubu ngasai Satyam gi masada makhe porakpado mahaksu kiba thukatpa mayam singaduna khetpaga loina kawkhrabani maduna maram oiduna thokiba thodok mayam singasisu mathang tholakpani asum tawdana makhoisu matung tarakpada kaigumba amate hek sakhidre wari asi matang asida losinjari wari asi nungai birabadi like amadi subscribe share tobiramo haiduna jari phare mayam adudi ngasigidi matang asida losinjaragi mathangi wari da mohana thengnarasi